Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn kɛ mi bi kɔn a liŋ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam kä jɛn lär ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n der jɛ nyuɔk ɛ nath in kɔ̱kiɛn. Nɛr malä kɛ nhiam. Ɛn lär ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ Honorable Peter Lamboth. Tëëk ruac tɔt bi kɔn kuɛn kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Thiecɛ nhiam. A common myth ca ka̱m Peter Lamboth ɔ. Wala ŋotdɛ thilɛ kɔm mi ca ka̱m jɛ. Dee thiec mi dɛr wä kä yɛn iri kɔn din guic kɛ lär gua̱a̱th ɛmɛ. Peter Lamboth jɛn ram mi ŋa̱thkɛ ɛ Kiir Mayardit kä kumɛ Kiir Mayardit. Jɛn ɛ General Secretary, Secretary General, diɛw ɛ cia lat kɛ diaal ŋäc yɛn kɛ tin kɔn ɛ lat. Ɛnɔ, a lo ŋa̱th jɛ lɔ̱ŋ ri kumɛ kɛ Kiir Mayardit. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ca jɛ woc ɛ Kiir Mayardit. Gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛ tëë thi̱n a pay luny jɔk rɛy duɔl kɛ mi ca jɛ cual thi̱n ro̱l Ethiopia. Doctor Abiy Ahmed, kuäär Prosperity Party rɛy wec kä Ethiopia. Ca jɛ cual thi̱n, cɛ kumɛ Kiir Mayardit cɛ jɛ liak ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn cuŋ kumɛ Kiir Mayardit kɛ kumɛ Ethiopia kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ nyɔk cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ bä kɛ maar da̱a̱n te kam Ethiopia kɛnɛ South Sudan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë da̱a̱n ɛ go̱r kɛ kumɛ South Sudan kɛ jɛ. Ca luäŋ mi di̱i̱t ca Ethiopia kumɛ Ethiopia, nɔ cɛ appreciation mi di̱i̱t cɛ Ethiopia kä Ethiopia, cɛ lat ɛn ɣöö kam South Sudan kɛnɛ Ethiopia thilɛ mi dee jɛ däk. Alo bikɛ te marä mɛni gua̱a̱th ɛŋot nhiam. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat kä jakä ni jɛ kum Kiir Mayardit kɛ SPLM party, kɛ kuäär mi di̱i̱t thi̱n. Kɛ luɔtdɛ jɔk rɛy wec, cɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ca jɛ woc. Ɛnɔ. Peter Lamboth ram mi luɔth kɛ lo̱ŋ ɛ kumɛ Kiir. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö ci Nuääri ruacni ti kɔn la latdɛ, ci Nuääri kɛ nhɔk. Tëëk ruac mi cɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi dɔ̱ŋ di yɛn mi liŋ. Ɛnɔ. Riek Machar أعلن حرب ضد Dinka. Riek Machar declare war against Dinka. Jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. أي نوراوي. Kɛ gua ba jɛ liŋ ɛ gua kɛ duɔ̱p da̱a̱n dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ liŋ kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ mi tëë ruany ti ŋuan lɔ̱ŋ ti cɛ lat kɛ kɔr gua̱th ëëdan, kɛ dee naath dee kɛn mɛn da̱a̱n ɛn lat ɛ gua̱th ɛmɛ, dee jɛ liŋ. Go̱o̱r jɛn wä bä jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Okay. Ya, diɛw jɛ liŋ yɛn ɛ. Ruac ca lat gua̱a̱th mɛ diɛw cia liŋ ruac mi la mal a play kɛ ta̱a̱ dan guic kɔnɛ. Ɛ jɛni Nuääri. Ɛ jɛni guur kɛn ni Riek Machar ɛlɔ̱ŋ. Mi ci Riek Machar mi cɛ duɔl lar ɛn ɣöö nyi canɛ nyiny kɛ ja̱a̱ŋ, ɛ jɛni dee Nuäär dee kɛ nyiny kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛni cäŋ ɛn ɛ tɛ̈ miɛn ni jiök kɛ kɛ Nuäär kɔn tëë kä UNMISS jiök kɛn ɣöö canɛ nyiny kɛ ja̱a̱ŋ, ɛ jɛni dee yɛn kɛ nɛn bäkɛ raar. Ɛnɔnɔ. Lo, ɛ ruacɛ cɛ latdɛ, ci lɔc Nuääri ŋuan cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ lät ciɛ cɛ Nuääri cɛ kɛ kuak, kiɛ cɛ cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö jɔwdɛ liŋ kɔn diaal mi da̱a̱n ɛ latdɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ. Okay. Mi cia latdɛ, ala jɛn nyuuthɛ ɣöö jɛn ɛ loyal kä kum Kiir Mayardit. Ko mi politician mi lat ruany ni ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ko Kuɔ do̱rɛ kuɔ jɛ betray kiɛ lat ɛ do̱rɛ jɔɔr. Nyuthɛ jɛ guan ɣöö a cɛ cuŋ kɛl kɛ do̱rɛ. Jɛn ko cuŋɛ kɛl kɛ party duŋ Kiir Mayardit. Guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca jɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ ca jɛ dee woc rɛy kumɛ kä. Ci Kiir cɛ jɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ. But despite ɛn ɣöö ɛ loyal kä Kiir Mayardit ca jɛ woc. Ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, ca jɛ woc kä position dan tëë thi̱n ala Secretary General, ca jɛ woc thi̱n. You know, it doesn't matter whether you are loyal to Kiir Mayardit or not, as long as ɛ ji̱ Nuäär ba yi̱ ka̱m raar. Ala Nuääri, la ka jakä ɣöö bikɛ dämanikiɛn bi kɛn kɛ näk, bikɛ dämanikiɛn bi kɛn kɛ lo̱k, bikɛ dämanikiɛn bi kɛn kɛ nyier. Ɛn ɛmɛ, cɔal kɛ jɛ i̱ politic. Kɛn ɛmɛ ci politic. Ji̱n ca jɛ dee jiök ɛn ɣöö wä näk dämuɔɔr mi Nuäär. Question ɣöö ɛn täämɛ position diɛn ca ka̱m ɛmɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn da̱a̱n tëë thi̱n. Position diɛn cɛ wä thi̱n ɔ rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit ɛn täämɛ. Kä kɔrɛ bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn gaat Nuäärä bikɛ cuɔ̱ŋ la gaat Nuäärä bä. Despite ɣöö lo̱k kɛn Nuäärä kiɛ jak kɛn Nuäärä kɛ ɣöö ba kɛ näk. Thilɛ mi woc kɛ kɛ di̱t Nuäärä kiɛ kɛ kua̱n Nuäärä. Nɔmɔ mi te rɛy riɛmdiɛn ɣöö kɛ Nuäärä. Nyuɔ̱th kɛn jɛ kɔn ɛn ɣöö cäŋ ji̱n loyal di kä raradiɛn kä ci Nuääri ku ci kɛ päl. By any means ci kɛ speech ɛmɛ mi lat ɣöö to Nuääri mi ca kɛ jiök ɛn ɣöö can nyieny kɛ ja̱a̱ŋ dee kɛ li̱w, dee kɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jiök kɛn ɛ tekɛ kɛm ɔ can nyieny kɛ ja̱a̱ŋ dee kɛ bä raar. Nɛmɛ kä ruaadɛ, ɛnɔ, nyuuth jɛ gua̱a̱n ɣöö cin gaat Nuääri ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ nhɔk. La Nuääri ci kɛn lo̱k ni ja̱a̱ŋ, you know. Duŋni ɣöö ja̱a̱ŋ ɛ näk i̱ ci kɛn ɛ näk Nuääri, ɛ jɛn jak Nuääri kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ lar ni ɣöö mi tëëkɛ ram mi lo̱k Nuääri la thuɔ̱k dee kɛ gaak kɛ jɛ. Dee kɛn ɛ disown bä cɛ diak gat Nuääri. Ŋot bä cäŋ ci Nuäär bä cäŋ cɛ gat Nuääri diɛn cɛ lo̱k. Ci forever, daa jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Ɛn ɣöö kua lar ɣöö yɛn ɛ kɔn in la tin tekɛ lua̱ŋ te gɔw dee yɛn car kɛ kui̱ Nuääri kɛ ɣöö cia Nuääri kun ciɛkɛ dee lo̱k. So jɔw mɛ, jɔw dan ca lat Peter Lambos ni wal kɛ gua̱a̱th mi ci wä kua lɛlɛ repeat ni nyɔk kɛ ɣöö jɔw mi ca lat kɛ jɛn politician mi di̱i̱t. Thiec ni ɣöö ɛn täämɛ position ca kam jɛ kä kumɛ Kiir, position diɛn. Ɛ jɛ la thiec jɔni mi ni gua̱r piny gua̱th ɛmɔ kɛ ɣöö tëë nɛy ti kɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö position diɛn ca kam mɔ. Nyɔk jɛn thilɛ ruac mi ca lat kɛ ta̱a̱n tuɔɔk kä Nasir kɛn Ulaŋ kɛ ta̱a̱ kua SSPDF kua deploy ni. Ɛ kuäär mi di̱i̱t kä SPLM party duŋ Kiir Mayardit. Cäŋ mi ca jɛ woc ɛ bä dɔ̱ŋ dee tekɛ riet mi derɛ lar. Duŋni ɣöö gaat Nuääri bit kɛn kiɛ di̱t Nuääri bit kɛ kualɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi bi tuɔɔk kɛ kɔr guänh tin kɔn tin bi gɔaa dee raan dɛr mi gɔaa dee lät kä Nuääri. Kɛ ɣöö run wän kɛn kɛ wä nhiam wän ni naak kɛ dɔŋ ci wän ni naak kɛ mi wä kɛn ɛ la gaat. So dee raan dɛr car kɛ kui̱ Nuääri bäni. Ɛn ni bia tɛm mal.